что такое театр для актрисы, которая 27 лет выходит на сцену? Аплодисменты, цветы, восхищение зрителей? Да, но это всего лишь блестящий фасад, за которым пропитанный потом сценический костюм, зачастую ушибленные, кровь содранные руки, нестерпимо ноющие колени и сорванный до хрипоты голос. А страшная усталость после каждого спектакля такая, что нет сил переодеться. И как измотанный тяжелой сменой рабочий отрешенно стаскивает комбинезон. Так актриса в тесной пример, примерной, гримерной освобождается от золотого плена царских одежд. Возраст мудрости. Актриса Ситова вступает в него полная сил, желание продолжать работать. Как она без театра? И как может театр обойтись без Валентины Петровны? Они давно стали единым целым. Они неразделимы, как само театральное искусство, составляющее синтез множества профессий. Но главная в театре профессия – актер. Признаемся, для чего ж таится, И сказать по совести должны. Валюша наша великая актриса, И для театра она рождена. Покорит милой улыбкою любого, И струны сердца нежностью звенят. Так играет Валентина Ситова, И еще будут роли у нее. Полон завтра корнями Нефиса, Даже возле стенки народ стоит. Валюша Чувашская наша актриса Сегодня играет исповедь свою. Сама выразина Халӗ вара сцена ҫине пирӗн юбиляра саламлама Чӑваш патшалӑх пукане театрне чӗнетпӗр. Я смелый страшный волк, ау, Ей я знаю толк, ау. Питаюсь я лишь пикантным, ау. Приду я к вам нежданным, ау. Ням-ням, как есть хочу, рычу, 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 от голода я вою. И Дожидаюся лишь пикантный аул. Приду я к вам нежданным аул. Ждите. Хырӑм выҫӑ ман. Ҫиес килет. Хама тытса ҫиес. Ах, хырӑм выҫӑ ман. Ах! На тебе хӗрача Сейчас. Кӳлет. Апла пулсан ҫиес. Аллине пӗр-ха. Ҫук, ҫиес вӑрмантан килтӗм сана саламлама. Пӗтӗм чӗрчунсем, кайӑк-кӗшӗксем пиҫӗх салам калаҫҫӗ. Ах, ҫиес килет! Сана тупса ҫиес-ши? Ҫиес килмӗ! Столовой не кай. Манӑн ҫав ҫук. Ҫав ҫук. Ҫиес килет. Мӗнле вӑйлӑ ку? Хашпӗле сӗтӗрсе кайрӗҫ. Манӑн арӑм Хуанита. Эпӗ кам? Сергеев. Сергеев. Вӑрманта выртап. Вӑрманта выртап халь. Ага, вӑрманта выртап халь. Хуанита. Атя ташлап. Вӑрман ташши. Вӑрман ташши. А кунта та Атя ташлапӑр. Матур пуль. Ӑҫта? Вӑрмантан татса килтӗм. Ах, сана хисеплесе. Пӗтӗм чун-чӗререн саламлап. Маттур пул, сывлӑхлӑ пул. Ан чирле. Мана та манса кай. Манса кай. Чуппалон. Халӗ вара сцена ҫинче илемлӗ ташӑпа Кураж ятлӑ ташӑ ушкӑнӗ. Ти казала в понеділок, підемо разом по бабінок. Я пішов, тебе нема, ти манула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. спектакльти сыпӑк. Огнева сӑнарӗнче Валентина Петровна. Степан, не пӗлетӗп мӗн тумаллине. Степан, ӑнланса, ӑнланса пӗлетӗп сана. Ҫук, вӗлермелле ӑна, вӗлермелле. Хам та вилмелле. Степан, У чухне ӗненет, у чухне ӗненӗ. Патшалӑха Дитя! Эсир мана чӗннӗччӗ-и? Наташенька, Наташенька, эпӗ сире пулӑшнӑччӗ вӗт-ха. Ҫапла. Халӗ пирӗштейшӗн, пире пулӑшӑн тархасшӑн. Эпир ҫав тери йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкрӗмӗр. Марья Петровна Степана сирӗн ҫума хушать. Мӗншӗн? Ара, сирӗн хушӑрта темле вӑрттӑн ҫыхӑнусем пур тесе шутлать. Ой, пулма пултарайман япала. Ара, ара, пулман тесе ӗнентерӗ-ха та. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, Марья Петровна хӑйӗн ҫине алӑ хума пултарать. Степан та темле паттӑрла ӗҫсем тӑвасшӑн ҫӳрет. Тӗлӗнмелле. Дарья мана Мария Петровна кӑмӑлӗ хаваслӑ. Вӑл Давыд Давыдовичпа тройкӑпа та ярӑнма каять пулмалла хатӗр-ҫке. Ара, сире чӗнме ячӗ пулсассӑн сирӗнпе калаҫса илесшӗн те. Тархасласа кӑтӑк. Пире ҫав тери чи лайӑх енчен кӑтартма тӑрӑшать. А эпӗ, эпӗ, эп халех ӑна кунта чӗнсе килетӗп. Ӑнланмастӑп, мӗн тума кирлӗ-ха Халех, халех. Марья Петровна! Маша, эсир таса чуллӑ телейлӗ Эсир эп Машӑна мӗнлерех юратни ҫинчен, анчах ун ҫине калама хӑяйманни ҫинчен пӗлтерме май тупатӑрах. Ҫук, ҫук, пул. Юрату ҫинчен калаҫма пӗлместӗп. Кӑмӑлӑм та ҫук. Юрату вӑл, юрату вӑл темле асап, хӗн-хур. Фу! Юратушӑн хӑвна шеллемелле мар.